Kui ettevõtja pakub turule kaupa, siis ta peab selgeks tegema, miks kliendid tema kaupa soovivad osta. Ehk siis need põhjused, miks kliendid valivad tema poolt pakutava. Tähtis on see, et ettevõtja peab meeles, et ta tegutseb turumajanduse tingimustes. See tähendab seda, et tõenäoliselt on alati keegi, kes pakub analoogseid teenuseid tooteid. Mis tähendab omakorda seda, et tarbijal on alati valiku võimalus valida endale meelepärane toode. Ettevõtja ülesandeks on välja töötada, välja mõelda, määratleda need põhjused, need toote omadused, miks tarbija peaks just tema kaupa eelistama. Ettevõtja ülesandeks on koostada pingirida nendest omadustest, mis võiksid tarbijale tähtsad olla. Ja selle pingirja hulgast välja valida need mõned argumendid ja neid siis eriliselt reklaamis või mingisuguses muus suhtlusvahendis esile tõsta. Selleks võib olla madalam hind või mõni toote omadus, mida tarbija või klient eriliselt väärtustab ja tähtsaks peab. Kliendile sobivaima pakkumise tegemuseks tuleks kindlasti mõista kliendi mõtte maailma. Tuleks teada, kuidas klient tajub teie poolt pakutavat toodet või teenust, mida ta selle toote või teenuse juureks tähtsaks peab ja miks ta eelistab just teie tooteid konkurentide omadele. Kui te olete kõikidele küsimustele vastused leidnud, siis see aitab teil oma pakkumise kokku panna. Kindlasti peab ettevõtja eelkõige mõtlema selle peale, et oleks kliendi jaoks hõlpsasti leitav. On teada, et tänapäeval otsivad kliendid sageli ise aktiivselt oma probleemidele lahendust. Suur osa klientidest teeb seda internetis. Ja ettevõtja jaoks on oluline, et ta oleks internetis hõlpsasti leitav. Ettevõtja peaks ideaalis teadma, kuidas ja kust klient oma probleemidele lahendust otsib. Millised otsingumootorid kasutatakse, millised veebisaite külastatakse ja ettevõtja peaks oma pakkumistega nendel saitidel asuma. Teisalt ei saa jääda lootma ainult kliendi aktiivsusele. Ettevõtja peab ka ise aktiivne olema, ise aktiivselt oma kaupa turule pakkuma. Kuna turumajanduse põhiprintsiibiks on konkureerimine, see tähendab klientidele pidevalt paremate pakkumiste tegemist, siis käib turul üldine võistlus. Kuna sinu konkurentid tegelevad üldjuhul pidevalt pakkumiste saatmisega, siis selleks, et konkurentsis püsida, pead ka sina oma väljavalitud sihtgruppi oma võimalustest, kaupadest, teenustest pidevalt teavitama. Kaasaja konkurentsi tihedas ja inforikkas ärikeskkonnas on ettevõtjal väga raske jõuda oma turundussõnumiga tarbijani. Eriti keeruline on seda teha alustaval ettevõtjal, kes on turul tundmata ja jääb sageli klientide jaoks märkamatuks. Seega peab just alustav ettevõtja tegema tõsiseid jõupingutusi, et jõuda oma sõnumiga tarbijateni, klientideni. Viimasel ajal kasutatakse reklaami kõrval üha rohkem turundussuhtluse ehk turunduskommunikatsiooni mõistet. Reklaam ei ole tänapäeval enam ainukene ja põhiline vahend ettevõtte reklaami arsenalis. Tänastes turundusõpikutes kasutatakse tihti ka integreeritud turunduskommunikatsiooni mõistet. Integreeritud turunduskommunikatsiooni eesmärgiks on kombineerida erinevaid suhtluskanaleid, erinevaid suhtlusvorme, mida tänane infoühiskond hulgaliselt pakub. Integreeritud turunduskommunikatsiooni eesmärgiks oleks selge ja järjepideva kuvandi loomine tarbijate peades. Integreeritud turunduskommunikatsioon on tegevuste kompleks, mille tulemusel peaks tarbija peas tekkima selge kujutlus ettevõttest, tema toodetest, teenustest. Integreeritud turunduskommunikatsiooni juures on olulisel kohal sõnum. Erinevatest suhtluskanalitest olev sõnum peab kandma ühesugust tähendust. See tähendab seda, et sõnum on integreeritud. Ükskõik, kuidas tarbija ettevõtet näeb või kuuleb, ei tohi tekkida vastuolu. Kui ajalehe artikkel räägib ühte ja ettevõtte reklaam hoopis midagi muud, siis võib tekkida tarbija peas segadus ja ta ei mõista seda, mida tegelikult ettevõtte öelda tahab. Kui aga sõnumid on kooskõlas, siis võib tekkida suurepärane sünergiaefekt.
Seega kokkuvõtteks võiks öelda, et ettevõtjad võivad tänases infokanalite rohkes keskkonnas kasutada tarbijatega suhtlemiseks erinevaid kanaleid, kuid see sõnum, mida saadetakse, see peab olema ühtne. Sellega tagatakse ettevõtte kommunikatsioonis järjepidevus ja selgus tarbija peas. Ükskõik, kus või kuidas tarbija ettevõtted näeb või kuuleb, ei tohi tekkida vastuolu.